Thangka paika haifano ani bakhathaya nungsini buri kaisaya tamaria tongkha tamamania tongkha jai akaikha yakar kalangkha bakhano lathi rui sebai kalangkha tabo mutok jagmani moso jai yoktoi kasawa som nangtoi nini abobo sogui butui top top yung gele gele klai langtho zerai rokni thangjangai manai hai ana thangmani hamjangmago sraimu nangnai nini abo kaisa baithangni kok ani